Ho baby, kubi phandle. Kwenzeke ntoni ngoku? Ho. Awuzange le nto lomfana uRachel? Hayi, umfana uRachel. Ewe. uRachel ntoni? uRachel ngabanye osisi ke sani. Hayi imabusi mimi. Uthini? Ndithi umfana oRachel. uRachel ntoni? uRachel ngabanye osisi. Imabusi mimi. Uthi lo mfana uRachel ntoni? Ngabanye osisi. Hey, madoda. Hayibo. Into enzeke phi leyo? Yenzeke ngapha. Kula macala ngapha ngaselusikisiki. Lo umfana uRachel ngabantu abangosisi. Hey, bethuna. I 100,000 yenini elusikisiki nabusi. Hey, ndasenda kubawela ke ndiye elusikisiki ke ndiyozibonela lento. Kaloku mna ndinguThomas ngikholwa ngobona busi. Hey. Bethuna. Yempama uthi uba akho nto izakisise kwelacala selusikisiki ukundiyeke ndiyabule ndedwa kulalusikisiki ke ndizihambele ndibona le nto yabasisi abaripha abafana. Iwest ke sani beseloko sisoyika imoto apha ezigcwele ngamadoda siqomba siyoyikhwela imoto xa igcwele ngamadoda. Hayi ngoku noba inosisi. Hayi angeke ndiyoyike mna imoto enosisi ndizawukhwela mna uyabona ndibawela ndifumana imoto ukhwela abantu abangosisi abayi-5 ndikhwele ndifuna uyibona bangandenza ntoni barephe bani mna yho ngase ndiyelusikisiki ngasayibaweli madoda yho barephe mna yho. Kunjani kanti? Ndiphilile akho nto kunjani?